L7 husu jerasaun foun sira atu banati tuir espíritu saudozu Lú-Olo nian, hodi dezenvolve nasaun ne'e ba oin. Veteranu Cornélio Gama L7 husu ba jerasaun foun sira atu banati tuir espíritu no korajen husi saudozu Lú-Olo, mantein unidade hodi dezenvolve Timor-Leste ba oin, tanba unidade mak pilár importante tebes atu garante estabilidade, dezenvolvimentu sustentável no progresu ba sosiedade tomak. Eis-deputadu hato'o informasaun ne'e hafoin presta omenajen ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo iha saudozu nia rezidénsia Farol. Tuir L7, grupu gerrilleiru barak mak idade avansadu ona, no balun fila ona ba mundu seluk, inklui saudozu Lú-Olo. Tanba ne'e nia parte husu ba jerasaun foun sira atu kontinua luta hasoru dezafiu ba dezenvolvimentu nasionál, krize mudansa klimátika, no impaktu modernizasaun globál nian, atu valoriza legadu erói sira nian, hodi mantein pás no hamenus pobreza iha futuru. Lakon ami alin ida, ami rezisténsia, ami hanoin hanesan ne'e, ami sentimentu iha hanesan ne'e. Ita atu halo oinsá, ita iha 678 atu labele muda ba 15 anos, maibé kuandu Na'in Bolu dehan hanesan ne'e, arranka, ami arranka. Ne'ebé ami-nia vizaun mak ne'e, ami lakohi oan sira atu fahe malu. Tenke ideias komún, halo di'ak para kaer halo no fiar malu para podér nasaun ne'e entrega ona ba ita-boot sira, ukun to'o ona. Ami mak ne'e ona, ami-nia tinan mak ne'e atu hanesan. Atu muda fali 15 anos labele, ne'e, ne'ebé ha'u husu ba oan sira, ami hela uitoan de'it, mas tinan tuir mai, tuir mai, hanesan balun dehan se katuas sira mai selar ne'e, mas tinan boot, mak ne'e, Maromak dehan se kuandu mai sira ira, fila ba, ne'ebé ha'u husu ba oan sira. Ida ha'u-nia liafuan mak ne'e, imi hadomi malu, fiar malu, hanoin eskola matenek atu kaer imi-nia nasaun, nasaun Timor ne'e ki'ik liu iha mundu rai klaran. Veteranu ne'e rekoñese saudozu Lú-Olo nia luta durante tinan barak nia laran, hodi defende povu, nune'e jerasaun foun sira presiza banati tuir espíritu saudozu nian, hodi sakrifika interese privadu ba interese komún povu tomak nian. Obrigadu wa'in ba ha'u-nia alin ne'ebé ohin husik imi, ou ami sira be maun, ami hamutuk ne'e, ha'u husu ba imi, hadomi, fiar, respeita malu, para kaer imi-nia nasaun to'o rohan lai. Ita-nia maun husik ona, ita-nia na'in, ita-nia aman husik ona, maibé ita-nia, ha'u-nia hanoin hanesan ne'e. Buka meius ida imi haruka oan sira eskola sai matenek, hanesan uluk ami hela. Mate ka moris, moris ka agora oan sira. Mate ka moris, tenke hetan kadeira, tuur iha kadeira. Hanesan ministru, ministra, deputadu, deputadu, hanesan soldadu, militár ka kapitaun, majór, tenente, koronél, koronél. Iha estuda entaun para atu kaer imi-nia nasaun, ou, ida. Uluk ami ne'e. Hanesan, atu sek kila titir, buti mak ema mate ne'e de'it. Maibé agora, podér imi-nia liman laran. Fó hanoin fali katak saudozu antigu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hakotu peregrinasaun moris iha domingu kalan ne'e iha ospitál ida iha Kuala Lumpur, Malázia, hafoin hala'o tratamentu intensivu kuaze fulan ida iha Malázia. Saudozu mate ho idade 71 no husik hela nia kaben ho nia oan na'in-haat, mane na'in-tolu no feto ida. Luciano Amaral, Marcos Xavier, GMN.